Saya SD tahun 70-an, betul-betul melimpah rezeki tahun 70-an. Paggalungnge de naparlu dipupu iyaro ase. Magi massumpajang maneng tauwe. Degaga makkunrai mappake salara ponco. Iya kulempei, mattekkai ro, banjir di jalanan, komi di lalengnge ditikka bale. Napalejjuki nanre Puang Allah Taala. Iyaro lokae hancur di pohonnya. De nulle cappuri, mangga, masolang maneng nataro ega. Ase, depa nacappu dianre, mingngala si tauwe. Bambu ku digoyang-goyangi, jatuh telur bangau dari atas. Napalejjuki Puang Allah Taala nanre, saba madeceng metto agama iyaro wettue. Degaga bola de namangaji, mangaji maneng tauwe. Nennia to panrita iyaro wettue mega mupa. Makkokkoe lo dicappu to panritae, to rita mani maega. Bangsaku iya katanya to panrita, to rita mi. Nah, iyanaro makkoni pakkalo sikacau-kacau ini tauwe. Iyanaro kapang yaseng juja wa majjuja, sijujaini tauwe makkokkoe. Ulangi lisu, Nabi Ibrahim anakna nakkorobang. Idi waramparang. Belana sisala. Tapi iyaro tu Ismail anak tinja to iyaro natinjakan Nabi Ibrahim. Oh Puang, pakkidallerika engka anakku pole ri baineku Hajar. Saba kuakkale dena mungkin engka anakna Hajar, saba manoposni. Nakia tinja, pakkidallerika Puang. Narekko mupakkidallerika anak, mennengnge musuroka gerei, kugere topa. Aro tinja ro? Jari ko mattinjaki aja nataliwa-liwa. Contoh iyaro, mattampu Siti Hajar. Ri wettunna namattampu, cemburu memenni Siti Sarah. Jadi istri Nabi lagi cemburu, apalagi bukan istri Nabi. Jadi kalau istri-istri ya cemburu wajar. Istri Nabi lagi cemburu, apalagi kalau hanya istrinya Nabi.